Ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Sa Hello, Kuya Ramier. Maray na pagkaudto sa imo. Kumustaan sa imong Marte? Sabi ni Kuya Ramier, ara mo nga yabe kung ano nga ya makakapagpaugmangunyan ngaya sa Kuyang Marte. Tapet siya 30 ngaya ngunyan, kaya i-check mo na ngaya. Sad to say, Kuya Ramier, nag-login pa lang ako. Negative pa. Sabi ka na dangog ko, wala pa nga kay good news. Suka dati tang kairibanan digdi. Nagahapot na. Ang code bagakaan, Kuya Ramir, may good news na. Pero as of now, wala pa akong nare-receiving good news. Maray na pagkauto po sa gabol sa nakaantabay sa indang mga harong. Uy, kumusta po ka mo? Aldaw kita ngunyan nin Martes, petsa 30 kan Enero 2024. Madaliun sa ng aldaw, tumbado na naman an primerong bulan kan 2024. Sa mga masunod na aldaw, mahihiling mo kaya. Dakulo na naman dyan nakataltag sa mga gilid kan tinampo na nagtitindak yung mga burak. Bako po tabian burak na para sa aldaw kan mga nagadana na maaramtang mga mahal sa buhay. Kundi itong mga burak na digdi na itatao duman sa mga buhay pa. Sabi nga ni Kanadangog ko, maging practical ngaya katangon yan, taan pinakamagayon ngayang pinakamagayon na arrangement ki bouquet. Bouquet of flower. Nagakantidad na dain Kuya Ramir ki 2,500 pesos. Tapos isipon mo kung guraano ang presyo kan sarong sakong baga. Sabi ka nabasa ko, may shared post sa akong amigo. Sabi digdi, ang sarong bouquet da Kuya Ramir ki bura. Pag tinao mo yan, makaka-receive ka nin ha. Sabay pang may cake. Tapos, after ka yan, Kuya Ramir, igigilid iyan kung sain. Pero kung an itatao mo ngayon sarong sakong bagas, may makukonsumo ka pa, may maisasap na ka pa, aga o banggi. Natangayaan, bura Kuya Ramir, maisap na mo iyan. Iyan ang mga ideya kan mga friends tang medyo bitter pag abot araw kaining mga okasyon. And then syempre, ano po baga yan? Appreciation ma duman sa mga taong nagtatao kayan, and then syempre sa mga matatawa. Maray na paggaw to sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong, ano lamang tabian sa indong panguduhan dyan. Uy, kulibat ko pala, duman sa mga harani dyan sa may parte kan Kabangan. Ito bagang farmers sa Bounty Village. Dyan po sa Kabangan kan Kamali. Igangunan kinagpapadagos na kadiwa ng Pangulo. Saro ini sa mga programa kan Albay Provincial Agriculture Office. O ini nga apaw headed by Ma'am Che Rebeta. Tiga mo Kuya Ramir an setting kang tigkukutsaba mo na naman ako. Igwa dyan Kuya Ramir nailing ako sa bagong post nasa 15 na local farmers, local farmer digdi po sa probinsya kan Albay. Hali yan sa mga munisipyo as in sa syudad. Partikular na itong sumangan niya dyan sa Kamali. Nagakaigwasin din na display kan sa idang manilain na produkto para ma-operbetsaran man kan itong sumanga parabakal. Just in case may, syempre, ngunin baga sweldo day. Pwedeng magpasiring kamo duman, matanganing makabakal kamo nin mga preskong gulayon, alagad sa hababang kantidad. Dakulang bagay kaya na. Ang mga arog ka ining mga activity, ining kadiwa ng Pangulo. So, syempre, itong sa mga products, hali sa mga lokal na paraoma and saraday na paraoma. Di na siya Kuya Ramir nag-aagi sa mga middleman. Kung so, halimbawa, dumampasa na sa barangay, babakalo na sa hababa na kantidad. Itong sa indang mga produkto. Pero kung direkta nang idadara sa saring kaining mga event, sa saring kaining aktibidad,
at least medyo day naman mababarat sa mga lokal tang paraom. Kung lalo na ngunyan, ta medyo mahal na po bagaan mga farm input na pigagamit dyan, itong mga fertilizer. Magingani po bagay itong pagtanom, bako ka naman, po digdi, kung halimbawa medyo durudakulaan espasyo na sa imong tatanong. Kaya po ano mo siyang maghanap or magkuan nin labor para makatabang sa imo. Mahal na po bagang ngunyan ang bayad sa mga siring kaiya. Kaya dapat lang na matuwangan taman ining mga saraday na asin lokal na para o marigdi sa probinsya kan Alba. Mala ang naramduman ko, kanlas na nagbisita kami dyan ni Nira Joshua tapos ni Tre. Sa may parte kan sa may parte kan ligaw itong sana all bagsakan harani duman sa Albay Provincial Police Office. Talagang duman talaga Kuya Ramir, harani sa opisina kan LTO ligaw. Mahihiling mo talaga itong mga bulto-bultong mga produkto, may mga karabasa, may mga pechay, upo. Tapos along the road lang siya and may access talaga duman siya sa tinampo and then sa vehicle. Taimbis itong mga nagbabakal ni mga produkto sa Manila ina parte digdi sa probinsya kan Alba. Partikular na dyan sa Tercer Distrito kan Albay an magkakaigwanin oportunidad na maipabakal itong sa indang mga produkto. And I believe na dakulang parte o dakulang bagay ini duman sa mga lokal na paraoma tanganing matabangan man sin na makabawi-bawi po duman sa indang mga ginasto. Kaya suportaran tayo. And digdi man sa may digdi man sa may parte kan Legazpi Grand Terminal kan sarong mga kan last year may nahiling akong mga stall dyan. Pero as of now nga raon pa sarong man ini sa mga proyekto kan Agri Party List. Kada garidi ko kundi ako nasa garid Sabado or Domingo iyan na naglalatag man sinda dyan kan mga produkto. Hali man po digdi sa mga paraoma sa Legazpi City. Kaya ang abiso duman kan apaw, ngunin lang na aldaw, January 30 itong kadiwa ng Pangulo. Di ko lang Kuya Ramer na sure kung managpartisipar duman su National Food Authority Bico para makapagpabakal man nin bagas sa baratong kantidad. Di ko na, ang nahiling ko kaya duman sa post na ito, mga gulayon lang, mga produkto na. Hindi ko duman kan tigahanap kan mga pinangat. Dahil pigahanap na pinangat. Maray na pagkauto kay Tita Marie dyan po sa Ginubat. Pag speaking of pinangat, nararumduman ko si Tita Marie. Ta siya ang nagdaradigdi sa muya dati kay masiram and maarang na pinangat. Maray na pagkauto sa Honrado family dyan sa Ginubatan, Alba. And then syempre, happy birthday sa samuyang perming niya digdi sa DCGB. Ta syempre, napoprograma pag alauna nin pagkahapon. Happy birthday kay Father Butch Bombase. Birthday na po muna na pagkaaldaw. Sayang Kuya Ramir, recorded pala ang programa ni Father. Father, happy birthday po sa inyo and more birthdays to come. Stay healthy. And then syempre, ingat po permiso sa imong pagbiyahe. Bata nagdadrive pa ini si Father Butch kan sa iyang vehikulo. Maray na pagkauto kay Sir Kier Labanda Montardo. Kay Kuya Chadi Velasco, sabi na hello po madam, pa shout out po kay JP kan Olive's Kitchen Catering Service. Diyan sa munisipyo Candaraga. Harani ini dyan sa sarong so Doña Maria Subdivision. Harani ini duman. Tama ba ka Kuya Chadi kan sa indong lokasyon? Sabi ni Kuya Chadi, tama nga yaketa. Ano po digdi? Pero ini duman kay Kuya Ramir sa mga nag-viral sa social media na sana ngaya tama kayo pero ngayon tama kami. Manungod man iyan duman sa mga kararebokan kan mga haralang kautang opisyal sa Pilipinas. Kay Ma'am Maria Juvi Monilla Davila, sabi na happy lunchtime po. Kay Sir Rolly Alvarado watching from Pasay City. And then kay Sir Roy Sanyo Oquialda, happy lunchtime po watching from Taytay Rizal. Sir Roy, natanya akong ka dyan, bako
Saan ka, Sir Roy, naka-destino? Di ko sure kung hain kang I mean, saan ka naka-destino. Pero natatanya ako dun sa Taytay Rizal. Maray na pag-go-to kay Sir Clarence, user o userman. Paano yun ni Sir Basaon po na ano mo, na apelyido? Sorry kung na-mispronounce ko sa imong family name. Sabi na, maray na aldaw tabi, ma'am, watching from Riyadh, KSA. Maray na pag-go dyan sa imo, sir. And kay Sir Romel Vebar, sabi ni Sir Romel, kadiwa po, hahanapon mo pa. Sa daraga nga ni, wara. Kahirak mga parabakal, mahalon an gulayon. Ultimo dahon, ultimo dahon, kilada, mahalon, talbos kamote, tapos kang kung grabe na ang presyo. O totoo po talaga yan, maski ako nagsasaod. Pero pag namamati ko si mama, nahali siya sa market. So, so reklamo baga Kuya Ramir na, na marahalo na itong su barakalo. Kaya nga ni ibagaan sa mga pangapudan kan mga environmental advocate. Duman halimbawa kung kamuan may sadit man lang na espasyo sa indong lugar, magkaigwa na kamunin na inisyatibo na magkaigwa kamunin mga itong mga ginamit na lata tanuman po nindo ki araw kay ni may lada. At least pag maluto kamo asay duman sa bunga na palidong kwao. Igwa kamo ki makukuha ki dahon kilada bat amasiramon ngunin na panahon. Itong sinabawan na native na manok tapos may su lemongrass, tanglad, tapos may laia Kuya Ramir, tapos may dahon kilada. Ate B, maray na pagkaud to dyan sa imong lokasyon sa Barangay Sagpon, Candaraga, Alba. Masarap mo daw ngunyan talaga na panahon, native na manok, tapos medyo, mainit pa ang sabaw Kuya Ramir, tapos bagong ani ang maluto. Sabi ni Ate B, hi my beautiful Jen. Hi po Ate B. Sabi na pag-greet man po sa pamangkin ko si May Laisico Baldoz. Thank you Jen. Sabi na dakulo na tanom ni dada si Kuya Nem sa garden niya. Dakulon nga ni Ate B ki pero di kita nakakatupar ki native na manok. Aside sa mahal na ang presyo kayan, dipisil man yan hanap. Sabi ni Kuya Chadi Velasco, nasa bugtong daapuan na Olive Catering. And then sabi ni Kuya Roy, sabi ni Sir Roy, malipot da kaya Kuya Ramir sa Bicol, kaya siya naglipat ki lugar. Maray po ini si Kuya Roy ta, sige sa namburo bakasyon. Pero suputo talaga, dahil niya pa naihahatulig dis ako sa DCGB. Maray na pagkauto kay Kuya Jerel Aranya. Nakaantabay po ngunyan siya from Sorsogon. Oy Kuya Jerel, ingat-ingat lang kan sa imong pagbiyahe dyan. Ta medyo makusugan ang uyup-uyup pa kan paro. And then malipot po ngunyan na mga panahon. Ingat-ingat lang sa inyong pagbiyahe. And syempre, magkaigwa po unin mga lakdang tanganing maprotektaran sa diri. Sa pagbiyahe po baga, kay po na nasiguruho na aside ka na nasa kondisyon ang sa inyong mga vehikulong gagamito. Syempre, kamo man bilang individual, dapat na kung kamo nakainom kan bugsok na likido Kuya Ramir, dahil na kamo po magpirit na mag-drive nin anuman na vehikulo para sa safety man po nindo. And then syempre sa safety man po kan sa indong mga makakasabay sa tinampo syempre. Sabi ni Ate B, happy birthday da po kay May Laisico Baldoza. Nagsisilibar kan sa iyang kumpliano na napagkaldaw. Happy birthday po sa imo. Ang pagbati, highlight po kay Ate Brenda Flora, kay Kuya Nem. And then sa duwang ate. And then syempre sa bilog na pamilya kan Flora. Diyan sa sabi na, ay wala talaga kami nababakal na native chicken para sa tinola. Ang aram ko kaya Ate B na igwa ka ni kisiring kainintig pa bakal po na native. Diyan po sa may diyan baga Kuya Ramir sa duman kaya sa muya, harani ang market sa Kumadkad. Pag Sunday morning, as early as
mga 5 a.m. May mga nagdadarakaan Kuya Ramir duman sa merkado. So mga buhay pabagang mga manok tapos nakapungot sa naiyan Kuya Ramir. Ang nakapungot kay itong sa mga nakagarapos lang baga. Tapos pag may mabak, saka mo lang duman siya hahalion sa sa gapo. Malakan na last weekend, sabi kan mama ko, tahali siya sa pagmarket dyan sa Castillo. May adakop da Kuya Ramir na 2 personang para duman sa mga nakapungot na manok dyan sa Kumadkad Public Market. Duman ka kaan at di makakakuha native na chicken. Duman sa muya sa kagbakong, wala ka duman ki makukuha. Pero may makukuha ka duman Kuya Ramir, pero kinaagahan, mabablatter ka duman sa barangay. Tabako man sa muya, so native na chicken. Sabi ni Sir Renante Alcantara, watching from San Andres, Bato, Catanduanes. Happy viewing kay Sis Marlene Puma. Sabi ko na, Tito Toy, dakol duman sa harong kineti na nagbabalag-balag, pero bako sa muya ang bako kami ang tagsadir. Gusto mong napaapod ako duman ni Kapitan Gladwin Candia. Duman sa inyo baga Tito Toy ang dakol-dakol, baka lamang mawi tikan mo ako kimaski sarong native na chick. Sabi ni Sir Rickson Kismoro, maray na hapon po ma'am. Pwede po ako makarequest sa imo ng happy birthday po sa kuyang mama na si Nietzsche Batalya Kismoro. Si Kagawad Rickson Batalya Kismoro po kan Barangay 10 Kabug. Salamat po madam, God bless you po. Happy birthday po sa mama ni Kagawad Rickson Batalya kan Barangay Kabugaw, Legazpi City. Happy birthday po kay Nanay Nietzsche Batalya Kismoro. Nagsisilibar man kan sa iyang kumplianyo na pagkaalda. And then syempre sa iba pa man po nagsisilibar kan sa inang mga kumplianyo, happy birthday po sa inyo. Duman sa mga harani sa kadagatan, medyo magtaga-ikmat po katadanta, medyo dakol pa or halangkaw pa po an uk. And then makusog pa po an balo. Malangan ni Kuya Ramir ngunan mahalo na an presyo kansera. Maray kung tatao ka magbanwit. Panagbanwit ka nga ni Kuya Ramir, day mo pa sure kung an mababanwit mo, sira o basura. Magpa-share ka pa siring duman sa may kinasya. Harayo ga din ni sinasyara sa sa dag. Ang mababanwit mo duman Kuya Ramir, it's either digdi chanel, mga itinapok na chanelas, dayap, mga patos ke shampoo. Ay maray na pagkaunto po pala sa Zero Waste Refilling Store dyan sa Albay Public Market. Pero yan sa mga pigarekomendar kan OCNR na tangkilikon, tanganing maibitaran itong supagamit na nin mga single-use plastic. Bilang saro sa mga lakdang na pwedeng gibuhon tanganing marealizar ang zero waste sa mga masunod na tao. Ano po man Kuya Ramir? Tigo bartango-tangoan mo sana naman ako dyan. Salamat po sa gabos sa nag-antabay sa tuyang programa ngayon na pagkahapon. Alauna naman po, oras na para kita mag-suro-siriblagan sa ngunya. Uy, maray na pag-gauto kay Wilma Prima Ande, kay Ate Julianne pa, teacher inyo dyan sa TRIS, dyan sa, digdi, sa Taysan Resettlement Integrated School. Nakaantabay ngunyan sa tuyang DC Juvenus Online, and then syempre sa iba pa man po. And kay Ma'am Emelita Mendez Zaturn, watching from Bagong Sirang Manito Alba. Ma'am, may barkada kaya akong Saturno dyan sa Saturno Brothers. Tagsadirikan RSFI, na kulay pula na motor dati. Mga barkada ko ini Kuya Ramir. Hindi ko sure kung ano-ano ini Ma'am Emelita Mendez Saturno. Ang nakaibaran ko po sila na technical, ang naghahalat pang may makadate sa February 14. Sabi ni Kuya Ramir, yes! Tama nga yan, tama. Kuya Ramir, tana. Pero anong aldaw Kuya Ramir ang 14? Wednesday iyan. Maalat
na lang ka di Kuya Ramir kung may mapadar. Kawin na nasa likod mo, pag di kita kabinangaan kan tinaw sa iya kan sa iyang Joe. Isigya po tuntayan dyan sa baba. Si Kuya Ramir Tanay po sa Lada Technical, si Jerome Nico Martinez sa IT, sa production si Shara Lero. Sa newsroom sa muyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz asin si Ate Jenny Baliaran. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo.